Jæja, svona, þú lítur nú bara að vera þokkalega sáttur eftir 3-2 sigur mark og stóðsendingu hérna upp á Skaga í dag. Já, mjög fínt að ná í 3 stig hérna, bara mjög vel gert. Hvernig svona var uppleikið hjá okkur Blikum fyrir þennan leik? Bara halda sömu með ákefð og við gerum í seinasta leik og bara gera það vel og halda því áfram. Nú skorar þú og leggur upp og kannski bara því líkur auðlið að skora ekki annað, ég meina hvernig fórstu að því að klúra þessu dauðafæri hann? Ég bara skilði ekki og eiginlega bara fár alltaf ég að klúra það. Ég þarf að gera betur næst. Það var erfiðar að klúra en að skora ekki. Ég, það má segja það. Svona aðeins bara með kannski þinn leikum en að þú hefur bara farið hrikalega vel að staða með Blikum og hérna, ertu að spila vel, ertu sjálfur bara sáttur með þína spilamennsku? Já, svona heilt yfir en það er alveg nóg pláss fyrir bætingar, eins og bara döð að ferði þarna. Maður getur komið fleiri mörg. En svona byrjuninn á liðinu, minna þið byrjuðu á Hiksta og hérna, voruðu ekki að sækja stíin sem ætluðu ykkur. En hvað svona hefur breyst sem gerir það verkum að nú hafið við unnið 2 leikir? Bara eins og ég sagði hann, það er mikið meira ákefð í liðinu og við erum að vinna betur sem lið. Aðeins hérna að sjálfum við erum minna að þú kemur úr lengideildinni fyrra og ég allavega var við þá umræðu að kannski fólk hafði ekki endilega trú á því einhver leikmaður úr miðlungs lengideildarleiði var að koma í Pepsi-deildina og gera eins góða hluti og þú kannski ert að gera ég minna, settist þessi umræðu eitthvað í hausinu þér? Nei, ég raunin ekki, ég tók lítið eftir henni og bara pæli sem minnst í umræðinni Þannig að þú bara mætir hérna og bossar þessa magpæsi magstindi eins og kongur. Já, vonandi gerast það núna í seinni hlutunum. Hvað ætlar að skora mörg mörg í sumar? Ég er ekki búin að ákveða.